ס'האלט מיר דף צדיק עמוד בית אינגאנצן אונטן. לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכרי' עליו השלום, דערמאנט די חודש'ליכע sponsor רבי שלום צבי האלצמאן לעילוי נשמת זיין זיידע רבי עקיבא יוסף בן רבי דוד עליו השלום. so אונז האלט מען ביי די פערדע וויכוח פון די קייזער מיט רבן גמליאל. אמר ליה קייזער לרבן גמליאל האט דער רוימישער קייזער געזאגט צו רבן גמליאל, אמריתו דשכבי חיי, עטץ זאגסט אז די טויטע גייען לעבעדיג ווערן ווען משיח העט קומען, אבער ס'איז נישט ריכטיג, הא הוה עפרא, at that point גייען די bodies שוין זיין literally ערד, ועפרא מי קא חיי, איינמאל ס'איז שוין פארשימלט ס'איז גארנישט געבליבן, קען עס דען ווערן צוריק לעבעדיג? צדיק א' עמוד א', אמרה ליה ברתא האט די טאכטער פון דער קייזער געזאגט צו רבן גמליאל, let me handle this, שבקיה לאז אים אפ, ואנא מהדרינא ליה, איך האב דיך ענטפערן. משל למה הדבר דומה, שני יוצרים יש בעירנו, imagine אויב ס'דא צוויי מענטשן, צוויי professional pot makers, potters, וואס קענען מאכן כלים אין אונזער שטאט, אבער ס'דא וואס מאכן עס מיט different methods, אחד יוצר מן המים, איינער מאכט עס out of water, ואחד יוצר מן הטיט, איינער מאכט עס פון mud, איזה מהם משובח, פון וועם גייסטו ווערן מער נתפעל, וועמענס חכמה איז גרעסער? אמר לה, האט דער קייזער געזאגט צו זיין טאכטער, זה שיוצר מן המים, obviously ס'איז אסאך א גרעסערע חידוש, סאך א גרעסערע נס. אמרה ליה האט זי געזאגט צום טאטן, די זעלבע זאך איז דא, מן המים צר, דער אייבערשטער האט באשאפן א מענטש, פון וואס ווערט א מענטש געבוירן? פון א טיפה סרוחה וואס איז similar צו וואסער, און מן הטיט, פון ערד, לא כל שכן איז זיכער, ווען ס'איז עפעס ממשית און קענסט עס אנכאפן, איז זיכער אז מ'קען באשאפן ווערן, דער אייבערשטער קען צוריק לעבעדיג מאכן פון שטויב, פון ערד. נאר דף לט עמוד א' שטייט, דער קייזער האט געזאגט צו ר' גמליאל, אלוקיכם גנב הוא, דער אייבערשטער חס ושלום כביכול איז א גנב, פארוואס? ער האט גענומען פון אדם הראשון את דצלעו די ביין, און ער האט באשאפן מיט דעם א צווייטע פרוי, אבער ער האט גע'גנב'עט פון אדם זיין זיין ביין. האט די טאכטער, די זעלבע טאכטער זעט אויס געווען א תלמיד חכם, געזאגט אז I'll handle it, ער האט געזאגט אז טאטע, איך דארף האבן security, וואס איז? ס'איז דא געקומען איינער, געגנב'עט א זילבערנע כלי, האט איבערגעלאזט א גאלדענע כלי במקומו. זאגט דער טאטע, זאל ער קומען תבוא כל יום. ווייל זאל ער קומען יעדן טאג, נישט קיין פראבלעם, ער לאזט, ער נעמט זילבער און ער לאזט איבער גאלד. האט זי געזאגט די זעלבע זאך, דער אייבערשטער האט אוועקגענומען א ביין און געגעבן א שפחה, he got much more than he bargained for, much more than he invested, ממילא it's not a issue. דערווייל זעהט אויס נאכאמאל יעדע איינער respond צו די comment accordingly, זעהט אויס ביי דיר was a good investment, okay, now דבי רבי ישמעאל תנא, בית מדרש רבי ישמעאל האבן געלערנט א קל וחומר, קל וחומר מכלי זכוכית, מה כלי זכוכית, what's the method, וויאזוי מאכט מען א גלאזענע כלי, שעמלן ברוח בשר ודם, right, וויאזוי מאכט מען גלאז, דער מענטש שטייט דארטן מיט א, היינט איז מסתמא אלץ מאשינען, ס'איז נאך אלץ דא, מ'גייט אין Italy און אין וועניס קען מען נאך זעהן, זיי ווייזן ווי מ'בלאזט literally די גאלד, זיי מאכן כלים מיט art, ווי? קארנינג ניו יארק, okay, געוואלדיג, איך בין נאכנישט געווען דארטן, אפשר וועט מיך איינער דא treat ן איין טאג, so על כל פנים, so מען בלאזט עס, און דורך דעם ווערט א גאנצע זאך, נשברו, טאמער נשברו טאמער ס'האט זיך צובראכן, יש בהן תקנה קען מען עס fix ן און איבערמאכן די כלים, בשר ודם שברוחו של הקדוש ברוך הוא, די אייבערשטער אליינס בלאזט אריין די רוח חיים, על אחת כמה וכמה, זיכער אז די אייבערשטער קען עס מחדש זיין נאכאמאל אפילו עס איז שוין געווארן ערד, דאס הייסט in other words, די גאנצע חיות פון א מענטש איז די נשמה, דאס בלייבט אויף אייביג, און just like א כלי זכוכית, די עיקר צורה געשען דורך בלאזן, די אומן בלאזט עס אריין, דורך דעם קען ער צוריק איבערמאכן די כלי even though it cracked and broken to a million pieces, די זעלבע זאך די אייבערשטער מיט כביכול מיט א בלאז פון די אייבערשטער קען אריינבלאזן א רוח חיים אין די מענטש און די מענטש וועט ווערן צוריק לעבעדיג. די פיפטע וויכוח, אמר ליה ההוא מינא לרב אמי, האט א מין געזאגט צו רב אמי, די similar שאלה וואס דער קייזער האט געפרעגט פון רבן גמליאל, אמריתו דשכבי חיי, עטץ זאגסט אז די טויטע גייען לעבעדיג ווערן, אבער ס'קען נישט זיין, והא הוה עפרא, זיי זענען שוין ערד, די bodies זענען שוין ערד, ועפרא מי קא חיי און ערד, קען מען דען צוריק לעבעדיג ווערן, איינמאל ס'איז פארשימלט there's nothing there. אמר ליה האט רב אמי געזאגט, אמשול לך משל איך האב דיך ענטפערן א משל מה הדבר דומה, למלך בשר ודם שאמר לעבדיו, א קעניג זאגט פאר זיינע עבדים, לכו ובנו לי פלטרין גדולים, בויטס מיך דא א גרויסע פאלאץ, במקום שאין מים ועפר, דאס איז נישט געווען נישט קיין ערד, נישט קיין וואסער, there was nothing close צו מאכן פון דעם צעמענט אדער bricks. הלכו ובנו אותו, למעשה they figured it out, זיי האבן גענומען די camel, זיי האבן גענומען די אייזל, זיי האבן געברענגט פון די אנדערע פלעצער, מען האט געבויט וואס מען האט געדארפט בויען. לימים, eventually, נפלו, די בילדינג איז צוזאמגעפאלן. אמר להם האט דער קעניג געזאגט, חזרו ובנו אותו במקום שיש עפר ומים, בויטס עס יעצט אין א צווייטע location וואו עס איז דא bricks, וואו עס איז דא וואסער, וואו עס איז דא ערד. אמרו לו האבן זיי געזאגט, אין אנו יכולין, יעצט קען מען נישט, יעצט קען מען נישט. כעס עליהם האט דער קעניג זיך אויפגערעגט אויף זיי ואמר להם און ער האט געזאגט, במקום שאין מים ועפר בניתם, די ערשטע מאל האט עס געבויט אפילו עס איז נישט געווען נישט קיין ערד נישט קיין וואסער, you figure it out somehow, עכשיו שיש מים ועפר, איך לייג די נייע locations ממש לעבן די factories, על אחת כמה וכמה זיכער אז מ'קען עס יא אויפבויען. די נמשל פון דעם איז אז אויב די אייבערשטער קען נעמען א טיפה פון זרע, ס'איז ממש גארנישט דא אין דעם, און מיט דעם אלעם קען ער באשאפן א מענטש, איז זיכער אז פון ערד וואס איז דא א ממשות וואס מ'קען אנכאפן קען מען זיכער באשאפן. ווייל די אלע משלים אין די גמרא איז דא צו זאגן אז. אמת לויט די טבע, וואס אונז פארשטיין מיט די טבע, ווי אזוי אונז לעבן אין our surroundings, איז שווער צו פארשטיין ווי אזוי איז שייך תחיית המתים, אבער דאס איז נאר ווייל אונז זעמיר נישט צוגעוואוינט דערצו, און און א מענטש פארשטייט נישט ווי אזוי ס'קען ארבעטן, imagine ווען ווען מ'וואלט באשאפן געווארן נישט דורך די מאמע'ס בויך, און דו דערציילסט פאר די מענטש wow דו ווייסט אז מ'קען ארויסקומען, מ'קען באשאפן ווערן פון די פון די מאמע'ס בויך, it would be a shock of your life, like how is it possible? די זעלבע זאך, א זאך וואס מ'ווייסט נישט איז נישט קיין חסרון אין מציאות, ס'איז א חסרון אין דיין ידיעה. אזוי ווי דער חכם צבי זאגט אז באמת נישטא אזא זאך וואס הייסט טבע זאגט דער חכם צבי, טבע איז א ווארט וואס מ'זעט נישט אין די פריערדיגע ספרים, מ'זעט נישט אין די תורה אזא זאך, it's a new type of word. די ווארט פון טבע מיינט א נס וואס ביסט צוגעוואוינט צו דעם, דאס מיינט טבע, you used to it, אבער אלעס איז ניסים, נאר וואס דען, א זאך וואס מ'איז צוגעוואוינט צו זען יעדן טאג ווערט מען נישט נתפעל און we call it טבע, אבער באמת אלעס איז א נס, אזוי ווי די אנשי דור המדבר, imagine די וואס זענען געבוירן געווארן אין די דור המדבר, באשאפן, זענען געבוירן געווארן ממש אין די מדבר, וואס זעט מען אין די מדבר? סתם no גראז, no plants, no life, גארנישט, סתם ערד. זיי קומען אן קיין ארץ ישראל און suddenly ס'איז דא גרין, ס'וואקסט ביימער, ס'וואקסט פרוכט, ס'קומט ארויס תבואה פון דער ערד, ס'וואלט געזען אויסזען ווי א major נס, such a, און דער מענטש פון די כנענים פון ארץ ישראל wouldn't be impressed at all. so די עבודה פון די מענטש איז ער זאל זיך נישט צוגעוויינען צו א רגילות, נאר כסדר נתפעל ווערן פון די טבע, יא, די טבע איז אויך א נס, אזוי ווי מען זאגט, ועל ניסיך שבכל יום עמנו, ועל נפלאותיך שבכל עת, ערב ובוקר וצהריים, אויף דעם אלעס דארף מען לויבן און דאנקען, און זען די נפלאות הבורא און די גוטסקייט פון באשעפער. ואם אי אתה מאמין, אויב דו גלייבסט נישט אז דער באשעפער קען באשאפן א לעבעדיגע זאך פון די ערד, צא לבקעה, גיי ארויס דארט אין די טאל, וראה עכבר ס'דא דארטן עפעס א certain סארט mouse, רש"י איז עפעס מרמז, ס' sound אזוי ווי א squirrel, וואס שהיום חציו בשר וחציו אדמה, דער רמב"ם שרייבט אז זיי האבן געוואוסט וואס דאס איז, ס'געווען מענטשן וואס האבן געוואוסט וואס דאס איז, ס'איז האלב ערד האלב פלייש, שלמחר השריץ ונעשה כולו בשר, eventually ווערט עס ממש literally צו אינגאנצן פלייש, so things change, זעהסט אז די אייבערשטער נעמט א חיות פון עפר און מאכט דערפון א לעבעדיגע זאך. איי עס צו זאגן יא, that שרץ, די process takes a few months, שמא תאמר לזמן מרובה, עס נעמט א וואך, צוויי וואכן, אבער וויאזוי ווייסטו אז אין איין second גייט די אייבערשטער קענען מאכן עפעס פון ערד? עלה להר, גיי ארויף צום בארג וראה שהיום אין בו אלא חלזון אחד, וועסט זען דארטן איין חלזון, למחר ירדו גשמים, דען עס וועט מארגן רעגענען, ונתמלא כולו חלזונות, עס וועט ווערן פול מיט חלזונות דארטן, און ממילא גייט מען קענען לעבעדיג מאכן צוריק די טויטע מיט מיט א קורצע צייט, די אייבערשטער זאל flip א switch און יעדע איינער וועט צוריק לעבעדיג ווערן. now דא איז דא די שמועס וועגן די חלזון, וואס איז חלזון? so רש"י לערנט אז עפעס א סארט ווארעם, דער ראדזינער האט געהאלטן אז ס'איז א סארט פיש, ער איז געגאנגען קיין איטאליע, האט פארברענגט דארטן זייער לאנג אין די aquariums, ער האט געהאלטן אז ס'איז א סארט א סארט פיש. איינע פון די קשיות איז געווען אז רש"י זאגט אז ס'איז א ווארעם, אבער ער האט געהאלטן אז נישט קיין סתירה, ס'קען נאך אלץ זיין א פיש. איינע פון די קשיות איז געווען אז ס'וועט נאר זיין איי קומט נאר אויף איינמאל אין זיבעציג יאר, און דאס מ'דארף עס זוכן ווייל it's available, ס'איז א זאך וואס לאזט ארויס א squid, ס'לאזט ארויס אזא טינט, א ink, ער האט געהאלטן אז דאס איז עס. so אסאך מענטשן זענען busy געווען, how wrong could you go? וואס איז שלעכט? טראג די תכלת ווייל ס'איז א ספק דאורייתא לחומרא. so טייל האבן געזאגט אז די יסוד פון ספק דאורייתא לחומרא איז נאר אויב דו גייסט עס טון, דו ביסט מסופק טאמער דו דארפסט טון אדער נישט, אבער אויב דו גייסט עס טון גייסטו זיכער מקיים זיין די מצוה. למשל, ביסט מסופק אויב דו האסט געבענטשט אדער נישט. ספיקא דאורייתא לחומרא דארף מען איבערבענטשן. but by the time you finish בענטשינג the first or the second time, whichever one this is, האסטו זיכער געבענטשט, האסטו מקיים געווען די מצוה. ביי די ספק פון תכלת, ווער זאגט דו גייסט מקיים זיין? ס'איז נאכנישט קלאר, קיין איינער זאגט נישט מיט א מיליאן פערסענט זיכערקייט אז דאס איז די ריכטיגע זאך. so מען פרעגט די חזון איש, like how wrong could you go? like what are you losing? what are you מפסיד אויב דו גייסט עס טראגן? האט ער געזאגט אינדערהיים איז געווען א נאר אין שטאט וואס איז געגאנגען גלעזער אבער אן lenses. מען פרעגט וואס טוסטו? זאגט ער ס'שאדט נישט, וואס גייט דיך אן? nothing nothing bad is happening, אזא פנים האט מען, טאמער איז מען נישט מחיוב זאל מען, קען זיין קען זיין פיין, קענסט יא but ווילאנג מען ווייסט נישט זיכער, רבי חיים קניבסקי האט מען געפרעגט אויב מען זאל טראגן די תכלת, זאגט ער טאמער דו ביסט אזוי זיכער אז עס איז ריכטיג, טאמער דו גלייבסט באמת ס'איז די ריכטיגע זאך, טראג עס, פיין, געזונטהייט, אונז האבן נישט קיין מסורה, פון ארי הקדוש שטייט ס'וועט נישט זיין available, ס'דא plenty פלעצער ווי מ'זעט ס'וועט נישט זיין available, ממילא איז מען נישט געגאנגען עקסטרע אין עס טון. אמר ליה ההוא מינא לגביר בן פסיסא, האט דער מין געזאגט צו גביר בן פסיסא, ער איז געווען א חכם פון די א גדול גדול בישראל אין ביי די תקופה פון די צווייטע בית המקדש, און ער איז געווען א ער האט געהאט א גרויסע הויקער, האט ער געזאגט וויי לכון חיוביא, וויי איז ענק פאר די רשעים, דאמריתון מתו חיי, עטץ זאגטס אז די די טויטע גייען לעבעדיג ווערן צוריק, אבער איך וועל דיר פרעגן א קשיא, די חיים מתו, די וואס זענען יעצט לעבעדיג שטארבן, די מתו חיים גייסט זאגן די וואס זענען טויט גייען צוריק לעבעדיג ווערן? it doesn't make sense, מען זעט די לעבעדיגע שטארבן, מען זעט נאכנישט אז די טויטע זאלן צוריק קומען, so וויאזוי זאגט עטס אז די טויטע גייען צוריק קומען? אמר ליה האט דער הינקעדיגער געזאגט, וויי לכון חיוביא, עטס רשעים זענטס א רחמנות, דאמריתון וואס עטס זאגטס, מתו לא חיין אז די טויטע גייען נישט לעבעדיג ווערן, אבער וויי פאר ענק, דלא הוו חיי. די וואס האבן נאכנישט געלעבט, דלא הוו חיי, די וואס זענען קיינמאל נישט דא געווען, זענען לעבעדיג, דחיי, דהוו חיי, לא כל שכן די וואס האבן שוין געלעבט, איז זיכער גייען זיי צוריק לעבעדיג ווערן, אזוי ווי א קינד קומט אראפ אויף די וועלט, יא ער האט נאכנישט געלעבט, און ער ווערט לעבעדיג, די אייבערשטער מאכט ס'זאל ארבעטן, איז זיכער די וואס האבן שוין געלעבט, זיי האבן זכות פון די תורה וואס זיי האבן געלערנט, די מצוות וואס זיי האבן מקיים געווען, איז זיכער אז eventually וועלן זיי צוריק לעבעדיג ווערן. אמר ליה האט דער מין געזאגט צו גביהא, ער האט זיך אזוי אויפגערעגט אויף אים, חייביה קרית לי, דו האסט מיך גערופן א רשע? אי קאמינא טאמער איך וועל דארט זיין, נאר וואס ער האט נישט געגלייבט אז ער וועט צוריק קומען צו תחיית המתים, אבער אויב איך וועל דארט זיין, בעיתנא בך וועל איך דיר געבן אזא שטויס, ופשיטנא לאקמיתך מינך, איך וועל דיך אויסגלייכן די פלייצע, I'll take care, טאמער איך וועל לעבן, ער האט נישט געגלייבט, if I'll be there, I'll take care of you, now דאס זעט מען אסאך מאל ווען מען האט א fight, ווען מען האט א וויכוח and you lose the argument, suddenly you go personal, ווייסטו, ער האט געהאט א וויכוח, ער האט אים געפרעגט א גוטע קשיא, ער האט אים אפגעפרעגט, איך וועל דיך שטויסן, איך וועל דיך אויסגלייכן, וואס ווערסטו personal, וואס טשעפעסטו וועגן די הויקער? אבער מיט דעם אלעם אמר ליה האט ער אים געזאגט, אם אתה עושה כן, וועסט אויסגלייכן די הויקער, רופא אומן תקרא, איך וועל דיך רופן א גרויסע דאקטער, ושכר הרבה תיטול I'll pay you a lot of money, please do it, אדרבה, I'll take it any time of the day. תנו רבנן, מען לערנט אין מסכת אין מגילת תענית, בעשרים וארבעה בניסן טייל וואס זאגן אין סיוון, איז נטילה די מותנאים מיהודה מירושלים איז אוועק געגאנגען די מערערים וואס האבן געוואלט נעמען א חלק פון יהודה און א חלק פון ירושלים מיט פאלשע טענות, עס איז געווען עטליכע sections פון מענטשן וואס האבן געוואלט האבן א חלק פון ארץ ישראל, so כשבאו בני אפריקיא, די חברה פון אפריקע זענען געקומען, זיי זענען געווען אייניקלעך פון כנען, לדון עם ישראל לפני אלכסנדרוס מוקדון, נישט אלכסנדר, אלכסנדרוס, but אלכסנדרוס מוקדון, דער גרויסער יוונישער קעניג, ער האט אויך איינגענומען ארץ ישראל, אמרו לו האבן די חברה פון אפריקע געזאגט, ארץ כנען שלנו היא, ארץ כנען באלאנגט פאר אונז, דכתיב שטייט אין פסוק, אין די תורה, פון די אידישע תורה, ארץ כנען לגבולותיה, זעהט מען אז די לאנד הייסט ארץ כנען, וכנען אבוהון דהני אינשי הוה, ער איז געווען אונזער טאטע, אונז זעמיר די יורשים, ס'באלאנגט פאר אונז. אמר להו גביהא בן פסיסא לחכמים, האט דער גביר בן פסיסא געזאגט פאר די חכמים, תנו לי רשות, געטס מיך permission, ואילך ואדון עמהם, עמהן איך וועל זיך דינגען מיט זיי, לפני אלכסנדרוס מוקדון איך וועל פירן די וויכוח. now ממה נפשך, אם ינצחוני, אויב זיי גייען מיך געווינען, אמרו עטץ זאגן, הדיוט שבאנו נצחתם, big deal, האסט געוואונען דארטן א הדיוט, מען וועט דיך ברענגען איינער פון די חכמים and we'll take care of you. ואם אני אנצח אותם, אויב איך וועל זיי געווינען, אמרו להם, עטץ זאגן, תורת משה נצחתכם, די תורה פון משה רבינו האט געוואנען די וויכוח. נתנו לו רשות האט מען געגעבן די okay go ahead, והלך ודן עמהם ער האט געהאלטן די וויכוח מיט אים. אמר להם האט ער געזאגט צו די חברה פון אפריקע מהיכן אתם מביאין ראיה וואס איז ענקער מקור צו ענקער ראיה? וואס איז ווי נעמסטו די information אז ס'באלאנגט צו ענק? אמרו לו האבן זיי געזאגט וואס הייסט מן התורה שטייט ארץ כנען. אמר להם האט ער געזאגט אף אני לא אביא לכם ראיה אלא מן התורה איך וועל אויך נאר ברענגען א ראיה פון די תורה. שנאמר אזוי שטייט אין פסוק נח האט דארט געשאלטן חם די טאטע פון כנען ויאמר ארור כנען עבד עבדים יהיה לאחיו, so כנען איז געשאלטן געווארן ער גייט זיין א קנעכט פאר די ברידערס, עבד שקנה נכסים, עבד למי און נכסים למי, צו וועם באלאנגט די עבד? צו זיין באלעבאס, צו וועם באלאנגט די נכסים? אויך צו זיין באלעבאס, ממילא יא ס'איז ארץ כנען, ס'באלאנגט פאר ענק, but at this point ביסטו באלאנגט עס פאר די ברידערס, ולא עוד, now by the way you owe us money, אלא שהרי כמה שנים שלא עבדתונו, ס'איז אדורך אזויפיל יאר וואס די בני כנען האבן גארנישט געארבעט פאר די אנדערע ברידערס, און ממילא עטס זענטס אונז שולדיג פאר די אלע יארן וואס עטס האטס נישט באדינט אזוי ווי עבדים. אמר להם אלכסנדרוס מלכא האט דער קעניג געזאגט צו די חברה פון אפריקע, החזירו לו תשובה, ער האט געפרעגט א גוטע קשיא, ענטפערטס א תשובה. נתן להם זמן האט ער זיי געגעבן דריי טעג צו קענען ענטפערן. בדקו ולא מצאו תשובה, זיי האבן זיך נישט געקענט קיין עצה געבן, מיד ברחו זיי האבן אויפגעהויבן פיס און זענען אנטלאפן, זיי זאלן נישט ווערן יעצט enforced אלס עבדים פאר כלל ישראל, והניחו שדותיהן כשהן זרועות האבן איבערגעלאזט פילע פעלדער מיט תבואה וכרמיהן כשהן נטיעות די וויינגערטנער מיט פירות, ואותה שנה שביעית היתה, און היות ס'איז געווען גע own ט ביי א גוי'אישע פעלד, האבן די אידן געקענט נהנה זיין פון די פרוכט even though ס'איז געווען א שנת שמיטה. שוב פעם אחת איז געווען א צווייטע מאל באו בני מצרים לדון עם ישראל לפני אלכסנדרוס מוקדון, איז די חברה פון מצרים געקומען פאר אלכסנדרוס מוקדון, אמרו לו האבן די בני מצרים געזאגט צו אלכסנדר, הרי הוא אומר שטייט דאך אין פסוק והשם נתן את חן העם בעיני מצרים וישאילום, די מצרים האבן געבארגט כלי כסף וכלי זהב און זיי האבן עס קיינמאל נישט צוריק געגעבן, so די אידן owe ן אונז די אלע כלים, תנו לנו כסף וזהב שנטלתם ממנו, געב אונז צוריק אונזערע זאכן. אמר גביהא בן פסיסא לחכמים תנו לי רשות ואילך ואדון עמהם לפני אלכסנדרוס, אם ינצחוני, אמרו להם הדיוט שבאנו ונצחתם big deal האסט געווארן א פשוטע איד. ואם אני אנצח אותם, אמרו להם זאלט איר זאגן תורת משה רבינו נצחתכם, די תורה פון משה רבינו האט געוואנען. נתנו לו האט מען אים געגעבן רשות צו גיין צו פירן די וויכוח. רשות והלך ודן עמהן, ער האט געפירט די וויכוח, אמר להם האט ער געזאגט, מהיכן אתם מביאין ראיה, פון ווי ברענגט עטץ א ראיה? אמרו לו האבן זיי געזאגט, מן התורה, עס שטייט אין די תורה. אמר להם האט ער געזאגט, אף אני לא אביא לכם ראיה אלא מן התורה, איך וועל אויך נאר ברענגען א ראיה פון די תורה, שנאמר אזוי שטייט אין פסוק, ומושב בני ישראל אשר ישבו במצרים שלושים שנה וארבע מאות שנה, די יארן וואס די אידן זענען געזעצן אין מצרים פון ווען מ'איז ארויסגעגאנגען פון ארץ ישראל איז געווען 430 יאר, און זיי האבן געארבעט דעמאלס עבודת פרך און מ'האט נישט באצאלט קיין שום שכר. תנו לנו שכר עבודה של שישים ריבוא פאר 600,000 אידן ששעבדתם במצרים, עטס האטס געמאכט ארבעטן אין מצרים שלושים שנה וארבע מאות שנה, then we'll settle about the golden זהב, די גאלדען זילבערנע כלים, אבער עטס זענט שולדיג סאך מער. אמר להן אלכסנדרוס מוקדון, האט אלכסנדרוס מוקדון געזאגט, החזירו לו תשובה, ענטפערטס עפעס, אמרו לו האבן זיי געזאגט, תנו לנו זמן שלוש ימים, געטס מיך 3 טעג, נתנו להם זמן, האבן זיי געגעבן 3 טעג, בדקו ולא מצאו תשובה, זיי האבן נישט געקענט טרעפן, excuse me, נישט געקענט טרעפן קיין עצה, מיד הניחו שדותיהן, כשהזריעות האט איבערגעלאזט די תבואה, די פעלדער ווען ס'איז געווען פול מיט תבואה, וכרמיהן כשהנטיעות איבער אויך זענען אנטלאפן, און אויך ואותה שנה שביעית היתה, ס'איז געווען א שנת שמיטה, so די אידן האבן בענעפיטעד געוואלדיג. האב איך אויסגעהערט רבי. כ'הער נישט? דאס איז געווען אלכסנדרוס מוקדון, וואס אין די זעלבע תקופה. אבער רבי אלעזר ניסן רובין האט נאכגעזאגט אז אין די מ' יארן האט מען געטראפן אין מצרים א פנקס פון די finance minister פון מצרים פון די זמן יציאת מצרים, און ער ברענגט דארטן אז די אידן, די קנעכט, ער שרייבט נישט אידן specifically, די קנעכט האבן overpowered די guards, זענען אנטלאפן, ער האט נישט געשריבן וועגן די בכורים וואס זענען געשטארבן, ס'האט זיי נישט געפאסט, נאר overpowered די guards זענען אנטלאפן מיט אסאך כלים, און ער האט געוואלט מאנען פון כלל ישראל, פון מדינת ישראל, פון מדינת ישראל די געלט וואס מען האט שולדיג פון די אלע יארן. און די תירוץ וואס מען האט געגעבן איז געווען basically די זעלבע תירוץ. אונז האבן דארט געווען 400 יאר, ער האט נישט געצאלט קיין פעני. ער איז אויסגעקומען, די חשבון איז געווען based אויף די וואס שטייט אין די פנקס, ווערט פון 40 ביליאן דאלערס אין די מ' יארן, דאס הייסט אין די eighties. היינט וואלט עס מסתמא געווען איך ווייס נישט וויפיל טריליאן. אבער על כל פנים האט ער געזאגט אז די labor פון 430 יאר אזוי ווי ס'שטייט דא, מיט דעם איז ער שטיל געווארן און finished די controversy. ושוב פעם אחת באו בני ישמעאל ובני קטורה. ושוב פעם אחת באו בני ישמעאל ובני קטורה, די קינדער פון ישמעאל און די אראבער זענען געקומען, זענען אויך קינדער פון אברהם אבינו, לדון עם ישראל לפני אלכסנדרוס מוקדון, אמרו לו ארץ כנען שלנו, ס'באלאנגט פאר אונז, ושלכם, we'll settle with you fifty fifty, ס'איז ענקערס, ס'איז אונזערס, אונז זעמיר שותפים. דכתיב שטייט אין פסוק ואלה תולדות ישמעאל בן אברהם, וכתיב אלה תולדות יצחק בן אברהם, so זעמיר ברידערס, let's split it. אמר להם גביהא בן פסיסא לחכמים תנו לי רשות ואלך ואדון עמהם לפני אלכסנדרוס מוקדון, אם ינצחוני אמרו הדיוט שבנו נצחתם, big deal, ואם אני אנצח אותם אמרו להם תורת משה רבינו נצחתכם. עס שטייט קלאר אז עס איז געווען א גדול, אבער ער האט זיך געהאלטן, ער האט זיך referred צו אלס א פשוט'ער מענטש, ער האט דאס נישט געווען אזוי famous ווי אנדערע גדולים אפשר. נתנו לו רשות האט מען געגעבן רשות, הלך ודן עמהם, אמר להם האט ער געזאגט פאר די בני ישמעאל און בני קטורה, מהיכן אתם מביאין ראיה, אמרו לו מן התורה, אמר להן, אף אני לא אביא ראיה אלא מן התורה, שנאמר שטייט אין פסוק ויתן אברהם את כל אשר לו צו וועמען? פאר איינער, ליצחק, ולבני הפילגשים אשר לאברהם, נתן אברהם מתנות וישלחם על יצחק בנו בעודנו חי קדמה לארץ קדם, אברהם אבינו אליינס האט פארשיקט די בני פילגשים so די בני ישמעאל און בני קטורה were excluded פון די ירושה, און צו געבן די מתנות they settled it while he was alive and it's over. אף שנתן א גט, א גט איז בעצם א לשון פון א שטר, מען נוצט די לשון פון א שטר פאר א גט ווייל ס'איז א שטר כריתות, so א טאטע וואס געבט א שטר צוואה לבניו בחייו, ער קען צוטיילן די ירושה ווי אזוי ער וויל, ושיגע זה על זה, ער settle ט דו גייסט באקומען דאס, דו גייסט באקומען דאס, it's over, כלום יש לזה על זה כלום, קען נישט קיין איין ברודער האבן טענות איינער אויפן צווייטן, so די אייבערשטער, so אברהם אבינו האט אוועקגעשיקט די בני ישמעאל ובני קטורה, they were settled, they were done, די rest האט ער אלץ געגעבן פאר יצחק, so ארץ ישראל באלאנגט פאר די אידן. מאי מתנות, אמר רבי ירמי' בר אבא מלמד שמסר להם שם טומאה, האט זיי געגעבן א שם טומאה, מעשה שדים, מעשה כישוף, how to settle it. Now די מפרשים זענען אלע busy, ווי אזוי מעג מען, ווי אזוי האט אברהם געמעגט געבן די סארט סודות, די סארט information, זאכן וואס איז אסור מן התורה. So ס'דא וואס זאגן אז ער האט זיי נישט געלערנט זיי זאלן עס טון, נאר זיי זאלן זיך וויסן ווי אזוי צו protect ן ווען זיי try ען צו convince ן זאכן מיט שדים, מיט כישוף, זאלן זיי וויסן אז ס'איז דא אזא זאך, they shouldn't be so impressed, and they should know how to counter it, להתלמד וללמוד אני צריך. צייט איז אמאל געווען א קעניג, א גלח וואס איז געקומען פארן קעניג זאגן ער וויל מסדר זיין א וויכוח מיט די אידן, און זיין די deal איז געווען אז מ'וועט מאכן די וויכוח אויף א ברידזש, און whoever גייט נישט וויסן, there's no give and take, there's no settlement explaining, טאמער דו ווייסט נישט, you get flipped over into the water און גיי שווימען, whoever ווייסט נישט ערשט, it's over. So א פשוט'ע איד איז געגאנגען, ער האט געמאכט א similar חשבון אזוי ווי די גמרא, אז אויב ער גייט מצליח זיין, געוואלדיג, גייט זיין א קידוש השם, דער איד האט מצליח געווען, א פשוט'ע איד, טאמער האט ער נישט מצליח געווען, זאגט מען, אה, איז געווען א נאר, א פשוט'ע מענטש, big deal, אבער די קלוגע מענטשן האבן תירוצים, ערלעדיגט. ער גייט צו צום בריק, ער גייט צו צום גלח אויפן ברידזש און ער פרעגט אים, וואס מיינט די ווארט איני יודע? זאגט ער, איך ווייס נישט, and right away they flipped him, gone, finished, over. קומט אהיים פרעגט, אה, ס'איז א בליץ טראפ, אזא חכמה, וויאזוי האסטו געוואוסט אזא, וויאזוי ביסטו אויפגעקומען מיט אזא פאטענט? זאגט ער, ס'איז א, כ'האב די חומש, חומש רשי חומש, עברי טייטש, און ביי די ווארט איני יודע שטייט בפירוש איך ווייס נישט. אויב רשי האט נישט געוואוסט איז איך זיכער אז דער גלח וועט נישט וויסן ממילא איז ער אויפגעקומען מיט די פאטענט. אמר ליה אנטונינוס לרבי, גוף ונשמה יכולין לפטור את עצמן מן הדין, לכאורה די גוף און נשמה קענען מאכן א יד אחת און מ'זאל נישט קענען האבן קיין טענות, מ'זאל זיך קענען נישט מעניש זיין אויף עבירות. כיצד? גוף אומר נשמה חטאת, די נשמה איז אינגאנצן שולדיג, I'll prove it to you, שמיום שפירש ממני די טאג וואס די נשמה גייט אוועק די יום המיתה, הריני מוטל כעבד דומם בקבר, there's no more movement, ער קען גארנישט טון, די נשמה איז שולדיג אין אלעס, אן די נשמה קען מען נישט טון קיין עבירות. און נשמה אומרת, גוף חטא, די גוף האט געזינדיגט, שמיום שפרשתי ממני, די טאג וואס די נשמה איז אוועקגעגאנגען פון די גוף, הריני פורחת באויר כציפור, איך פלי ארום אזוי ווי א פייגל, און nothing is happening, איך טו נישט קיין עבירות, זעהן מיר אז אלע עבירות קומען נאר פון די גוף. אמר ליה האט רבי געזאגט צו אנטונינוס, אמשול לך משל מה הדבר דומה, למלך בשר ודם שהיה לו פרדס נאה, ס'געווען א קעניג געהאט א beautiful וויינגארטן, והיו בו ביכורות נאות, ער האט געהאט beautiful תאנים, צדיק א' עמוד ב', פון די original first batch געשמאקע פרוכט. והושיב בו שני שומרים האט אוועקגעשטעלט דארטן צוויי שומרים, אחד חיגר איינער געווען א הינקעדיגער ואחד סומא איינער געווען א בלינדער. אמר ליה חיגר לסומא זאגט די הינקעדיגער צו די סומא, ביכורות נאות אני רואה בפרדס I'm drooling, איך גיי אויס פאר הונגער איך זעה דא די שיינע פרוכט איך קען אבער נישט צוקומען ווייל ער איז הינקעדיג, בוא והרכיבני קום לייג מיך ארויף אויף דיינע פלייצעס, און אביאם לאכלם I'll guide you I'll coach you ווי צו walk ן און מען וועט זיך צוטיילן מיט די ירושה. רכב חיגר על גבי סומא האט זיך דער הינקעדיגער אוועקגעזעצט אויף די סומא'ס פלייצע, והביאם ואכלום און זיי האבן געמאכט א סעודה'ניו. לימים בא המלך, לימים בא, די קעניג איז געקומען בעל הפרדס אמר להם האט ער געזאגט, ביכורות נאות היכן הן, ווי זענען די בחורים, ווי זענען די גוטע פרוכט? אמר לו חיגר האט דער הינקער געזאגט, וואס ווילסטו פון מיר, כלום יש לי רגליים להלך בהן, איך קען דאך נישט גיין, so איך בין זיכער נישט שולדיג. אמר לו סומא, כלום יש לי עינים לראות, what do you want from me? מה עשה, וואס האט דער בעל הפרדס געטון, ער האט אויסגעפיגערט אז צווישן די צוויי איז געווען די שותפות, הרכיב חיגר על גבי סומא האט ארויפגעפאקט שמעלקע on top פון יענקל, ער האט ארויפגעלייגט די הינקעדיגע on top פון דער בלינדע, ודן אותם כאחד האט זיי געמשפט מיט איין צו whack ט אים מיט איין גרויסע שטעקן. אף הקדוש ברוך הוא מביא נשמה וזורקה בגוף, די אייבערשטער וועט אריין שליידערן נשמה אין גוף אריין, ודן אותם כאחד ער גייט זיי דן זיין, ער גייט מחיה זיין די טויטע, ער וועט זיי דן זיין די גוף מיט די נשמה אויף די עבירות וואס זיי האבן געטון צוזאמען, מען זאל נישט קענען זאגן אה איך האב נישט געקענט אליינס, נאר מען וועט זיי דן זיין צוזאמען. שנאמר אזוי ווי שטייט א פסוק אין תהלים, יקראו אל השמים מעל, ואל הארץ לדון עמו, so פשט איז, יקראו אל השמים מעל, זו נשמה, די אייבערשטער גייט רופן די נשמה אריין אין די גוף מלמעלה, פון הימל, די נשמה קומט אהער, ואל הארץ לדון עמו זה הגוף, ער גייט אים אריינלייגן אין די גוף אויף די וועלט און אזוי איז די אייבערשטער זיי משפט. אמר ליה אנטונינוס לרבי האט אנטונינוס געזאגט צו רבי, מפני מה חמה יוצאה במזרח, פארוואס גייט ארויס די חמה אין מזרח זייט ושוקעת במערב און ס'זינקט ווען ס'גייט אונטער אינגאנצן אויף מערב זייט? אמר ליה האט רבי געזאגט צו אנטונינוס what's the problem? אי הוה איפכא ווען ס'וואלט געגאנגען פון מערב towards מזרח וואלסטו נמי הוה הכי הוה אמרת לי וואלסטו מיר געפרעגט די זעלבע קשיא פארוואס גייט עס פון מערב צו מזרח? די אייבערשטער האט גע choose ט די וועג what's the problem? whatever I'm gonna do וואלסטו נישט געווען happy anyway. אמר ליה האט אנטונינוס געזאגט צו רבי איך מיין דאך אזוי צו הכי קאמינא לך דא אזוי גייט מיין שאלה מפני מה שוקעת במערב, פארוואס גייט עס אויף די אנדערע זייט, פארוואס מאכט עס נישט א U-turn און קומט צוריק צו וואו עס האט אנגעהויבן, די airplanes ווען ס'פארט קומט עס צוריק צו די זעלבע פלאץ וואו ער האט אנגעהויבן, אמר ליה האט ער געזאגט כדי ליתן שלום לקונו, in other words מ'גייט באגריסן כביכול די אייבערשטער, די שכינה ליגט זיצט אויף די מערב זייט פון די וועלט, די חמה קומט אן צו מערב, גייט עס שלום ס'בוקט זיך פארן אייבערשטן, ממילא גייט עס אראפ ס'איז א ענין פון הכנעה, ס'בוקט זיך דארטן אויף מערב זייט, שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק, וצבא השמים לך משתחווים. אמר ליה האט אנטונינוס געזאגט צו רבי, אויב אזוי אויב די חמה וויל זיך בוקן ביי די שקיעה פאר די אייבערשטער פארוואס גייט עס ביז מערב זייט, ותיתא עד פלגא דרקיעא ותיתן שלום ותעיל, זאל ער גיין halfway און זיך דארטן בוקן און פון דארטן ארויפגיין, ווען מען קומט פאר א קעניג you don't go crash into די קעניג און דארטן זיך בוקן, מען stop ט אפאר שיינע פיס פאר די קעניג, מען בוקט זיך דארט, דאס איז די ריכטיגע וועג פון דרך ארץ, אויב אזוי at midpoint וואלט געפאסט די זון זיך צו בוקן און דארטן אויפהערן. אויף דעם האט ער אים געענטפערט, האט רבי געענטפערט משום פועלים משום עוברי דרכים, טאמער וועט עס געשען פלוצלינג אינמיטן טאג פון די שטערקסטע degree גלייך ארויפגיין, גייט ווערן פינסטער אינמיטן טאג, מען וועט נישט וויסן ווען אהיימצוגיין, ס'נישט געווען קיין זייגערס, so we're gonna have issue, ממילא האט די אייבערשטער געמאכט א slow process, ס'גייט אראפ ביז מערב זייט, ס'גייט צוביסלעך צוביסלעך טונקעלער טונקעלער טונקעלער, אזוי קען מען זיך א עצה געבן און די וועלט זאל קענען אנגיין. ואמר ליה אנטונינוס לרבי, אנטונינוס האט געזאגט פאר רבי, נשמה מאימתי ניתנה באדם, from what point איז שוין דא א נשמה אין די גוף פון א מענטש? משעת פקידה, פון די ערשטע מינוט פון די beginning of יצירה, ווען די זרע גייט אריין איז שוין דא די נשמה און די חיות אין דעם, אדער אוי משעת יצירה נאר ווען ס'איז שוין דא בשר, גידים, עצמות, דעמאלס גייט אריין די נשמה. אמר ליה האט רבי געזאגט צו אנטונינוס, משעת יצירה, ווען ס'איז שוין דא עפעס physical א body. אמר ליה האט ער אים געזאגט, אפשר חתיכת בשר עומדת שלושה ימים בלא מלח, איז א מלח א שטיקעלע פלייש זאל ליגן ארום פאר 3 טעג, פארגעס פון חדשים, ואינו מתרכך זאל נישט ווערן פארשימלט, just like פלייש אן זאלץ קען נישט last ן, איז נישט מעגליך אז די פלייש אין די body פון די מענטש אן קיין נשמה זאל קענען last ן, so אויב ס'וואלט פארשימלט געווארן וואלט מען נישט געקענט געבוירן ווערן א קינד, אלא נאר וואס דען מוז זיין משעת פקידה. פון ווען די אנהייב איז שוין דא די נשמה דארט, און רבי האט מסכים געווען אז אזוי איז עס. אמר רבי, האט רבי געזאגט, דבר זה למדני אנטונינוס, אז די נשמה גייט אריין פון ממש from the beginning stages, אין מקרא מסייע איז דא א פסוק that backs up that claim, שנאמר ווייל ס'שטייט אין פסוק די חסדים פון די אייבערשטער בשעת מען באשאפט א מענטש, ופקידתך שמרה רוחי, פון די אנהייב פון די פקידה איז שוין דא די רוח פון די מענטש אינעווייניג, די אייבערשטער לייגט אריין די רוח אין נשמה literally from the first second. ואמר ליה אנטונינוס לרבי, מאימתי יצר הרע שולט באדם, פון ווען אן קומט די יצר הרע צו א מענטש, משעת יצירה או משעת יציאה, פון ווען ער ווערט געבוירן? אמר ליה האט ער אים געזאגט משעת יצירה פון די אנהייב. אמר ליה האט אנטונינוס געזאגט צו רבי, וויאזוי קען זיין אז ס'זאל זיין פון אנהייב, ס'איז דאך די יצר הרע שוין דארטן בשעת, וויאזוי קענסטו זאגן אז די יצר הרע זאל דארט זיין בשעת ער איז נאך אין די מאמע'ס בויך, אם כן אויב אזוי, בועט במעי אמו ויוצא, וואלט ער געדארפט שטויסן און ארויסגיין פאר די צייט, ווייל די יצר הרע שטופט אים ארויסצוגיין, אלא נאר וואס דען, משעת יציאה, ס'איז דווקא משעת יציאה, און רבי האט אויך מודה געווען צו דעם, אמר רבי, דבר זה למדני אנטונינוס, ומקרא מסייע, שנאמר אזוי ווי שטייט א פסוק אין בפתח חטאת רובץ, די יצר הרע וואס הייסט חטאת, איז גרייט ביי די טיר, פון די second וואס די רחם מאכט זיך אויף, דעמאלס גייט ער ארויס, דעמאלס הייבט אן די process פון צורעדן א מענטש צו א עבירה. עס ברענגט די פסוק כי יצא לב, וואס? זי פרעגט זייער גוט, די מהרש"א פרעגט דיין קשיא, beautiful. כי יצא, אבער די פסוק כי יצא לב האדם רע מנעוריו און מדשא מנעוריו פון ווען ער שאקלט זיך אויף ווען ער ווערט געבוירן. די מהרש"א פרעגט דא אונזער חשוב'ער חבר'ס קשיא דא, ראביי ראביי פערלמוטער פרעגט א געוואלדיגע קשיא, וויאזוי זעט מען דאך אז עשו האט זיך געשאקלט דארט און האט געשרייט ארויסצוגיין ביי עבודה זרה, יעקב וואלט געוואלט ארויסגיין, so ס'דא פארשידענע תירוצים, so די מהרש"א ברענגט אז ס'איז די קשיא פון רבקה פארוואס אז דאס איז געווען פשט אין די קשיא, זי האט געזאגט למה זה אנכי, היות די יצר הרע קומט נאר ווען מ'ווערט געבוירן פארוואס שטויסטו שוין פריער און מ'טשעינדזשט פונקט ביי מיך, למה זה אנכי, ביי מיר האט זיך געטשעינדזשט די סדרי בראשית אז אפילו פארדעם שטויסט מען שוין ארום. so אין עץ יוסף א ספר ברענגט א שיינע תירוץ אז בשעת יציאה מיינט נישט די literally exit נאר פון ווען מ'איז ראוי ארויסצוגיין, in other words פון 7 חדשים און ווייטער ווען די קינד קען שוין לעבן דעמאלס איז ער שוין ראוי ארויסצוגיין, דעמאלס הייבט ער אן צו שטויסן. ריש לקיש רמי, ריש לקיש האט געפרעגט א קשיא, ס'דא א סתירה, כתיב שטייט אין פסוק אויף די גאולה, לעתיד לבוא, הנני מביא אותם מארץ צפון וקבצתי מירכתי ארץ, בם עור ופסח חרות, ס'וועט זיין די הינקעדיגע די בלינדע עלן ווערן טראגעדיג ויולדת יחדיו יעדע איינער גייט וואוינען צוזאמען איז משמע די טויטע גייען צוריק ווערן לעבעדיג און אויב זיי זענען בעלי מומין גייען זיי צוריק געבוירן ווערן מיט די מומין וואס זיי האבן געהאט פריער so זיי גייען ער געבוירן געווארן ער איז נפטר געווארן מיט א צובראכענע פיס גייט ער צוריק באשאפן ווערן נאכאמאל מיט א צובראכענע פיס. איך שטייט אין א אנדערע פסוק, אז ידלג כאיל פסח, א איל עט טאנצן אזוי ווי א הינקעדיגע, ושרון לשון אילם, די בלינדע, די שטומע גייט זינגען א ניגון, פארוואס כי נבקעו במדבר מים ונחלים בערבה, זעט מען אז זיי גייען אויסגעהיילט ווערן, אז מען דערמאנט א נוסח ווען מען זינגט ויהסר ביי שבע ברכות, ויהסר וגם חרון, ואז אילם בשיר ירון, די שטימע ווען משיח גייט קומען גייט יעדער איינער געזונט ווערן, זעהט מען גייט יא געזונט ווערן, ס'איז לכאורה א מסתירה, הא כיצד, אנהייב טאקע עומדין במומין גייט מען אויפשטיין מיט די מומין, און מתרפאין אביסל שפעטער גייט מען ווערן אויסגעהיילט, אויב איז נישטא קיין סתירה, די ערשטע פסוק רעדט זיך טאקע פון די אנהייב פון תחיית המתים, עט זיין מיט די מומין, די צווייטע פסוק רעדט פון נאכדעם, נאך די א process שפעטער העט מען ווערן אויסגעהיילט און אזוי העט מען בלייבן, און מדרש זאגט די די reason פארוואס מען גייט ערשט אויפשטיין מיט די מומין ווייל טאמער העט מען געבוירן ווערן right away צוריק מיט אויסגעהיילטקייט גייט קיינער נישט דערקענען די צווייטע, מען געדענקט וויאזוי דער מענטש איז נפטר געווארן און ער געווען אינגאנצן קראנק און דא קומט א געזונטע מענטש ווער זאגט ס'איז די זעלבע מענטש ס'העט זיך טון א chaos דארטן, imagine א איד וואס איז נפטר געווארן ביי די 30 רחמנא לצלן מיט א שטאק שווארצע בארד, זיין זון האט געלעבט ביז די הונדרעט זיי גייען זיך טרעפן גייט זיין א צומישעניש ווער איז די טאטע ווער איז די זון, so אנהייב קודם גייט מען גיין אזוי ווי מ'איז נפטר געווארן אז איז יעדע איינער זאל געדענקען די מראות צובראכענע פיס, שווארצע בארד, ווייסע בארד, eventually everything is gonna fall into place. אז וואס? Stillborns. Okay. געוואלדיג. אלא רמי, כתיב שטייט אין פסוק אין ישעיה, בלע המות לנצח, ומחה השם אלקים דמעה מעל כל פנים. so לעתיד לבוא נאך תחיית המתים, גייט מען לעבן לנצח, מען גייט מער נישט שטארבן. כתיב שטייט אין פסוק ערגעץ אנדערש, כי הנער בן מאה שנה ימות, אז ווען איינער גייט שטארבן ביי די 100 יאר גייט מען זאגן אוי א baby איז געשטארבן, א 100 יעריגע baby איז געשטארבן, לא יהיה משם עוד עול ימים, ס'וועט נישט זיין אזא זאך מען זאל שטארבן יונג, אבער מען וועט שטארבן ווען מען איז זייער אלט. לעתיד לבוא, ס'וועט זיין 100 יאר אלט, אוי, נעבעך א baby איז געשטארבן, אבער לכאורה איז עס א סתירה, גייט מען שטארבן אדער גייט מען נישט שטארבן? לא קשיא, כאן בישראל, כאן בעובדי כוכבים. די אידן גייען טאקע לעבן לעולם, די פון דעם שטייט בלע המות לנצח, ביי די גוים גייט זיין אריכות ימים, א שטארקע אריכות ימים, 100 will be literally a baby פאר די בר מצוה, אבער eventually גייט ער שטארבן. פרעגט די גמרא ועובדי כוכבים מאי בעי התם, ווער דארף האבן גוים דארט, פארוואס דארף מען האבן די גוים לעתיד לבוא? זאגט די גמרא הנך דכתיב בהו, ס'וועט זיין פאר דיר וואס שטייט אין פסוק ועמדו זרים, ס'וועט זיין די גוים ורעו צאנכם זיין פאשען די שעפעלעך ובני נכר, די גוים איכריכם וכרמיכם זיי גייען קער נעמען פון די פעלדער פון די וויינגערטנער, so ס'וועט זיין א השתמשות פארוואס מען דארף האבן די גוים און פאר דעם זאלן זיי לעבן לאנג. so נעכטן האט מען געפרעגט א קשיא, פארוואס רעכנט מען אויס בלעם צווישן די וואס האבן נישט קיין חלק אין עולם הבא, גוים זענען בני עולם הבא, זעהן מיר יא, ס'דא, ס'דא, קודם איז דא די פשוט'ע תירוץ כ'האב נישט געוואוסט, די צווייטע תירוץ יא, די מעקסיקאנער landscapers מען דארפן האבן, אזוי ווי מ'זעהט דא אין די גמרא, מען צו דארפן האבן, יא, ס'וועט זיין א need פאר זיי, און מען וועט זיי קענען נוצן צום גוטן. רב חסדא רמי. רב חסדא האט געפרעגט א סתירה צווישן צוויי פסוקים, כתיב שטייט אין פסוק אין ישעי' וכפרה הלבנה ובושה החמה כי מלך השם צבאות, לעתיד לבוא גייט די לבנה און די חמה זיין ממש שוואך אזוי ווי גארנישט compared צו די אור רוחני פון די מלכות פון באשעפער, ס'וועט זיין אזא מין לעכטיגקייט אזא מין שטראל, וכתיב שטייט אין פסוק והיה אור הלבנה כאור החמה, די לבנה גייט זיין upgraded צו די שטארקייט פון די זון, ואור החמה יהיה שבעתיים כאור שבעת הימים, זיבן מאל אזוי שטארק ווי זיבן טעג, זעהן מיר אז די אור פון די לבנה גייט זיין סאך שטערקער ווי סאך שטערקער ווי ס'איז געווען, so שבעתיים כאור שבעת ימים מיינט זיבן, שבעתיים מיינט seven times seven, which would mean 49, שבעתיים כאור שבעת הימים וואלט געמיינט 49 times seven which איז 343 שטערקער ווי די היינטיגע זון, so לכאורה האבן מיר דא א סתירה. זאגט די גמרא, לא קשיא כאן לימות המשיח כאן לעולם הבא, בימות המשיח ס'וועט זיך ענדיגן די שעבוד, עט די אור הלבנה זיין אזוי ווי די חמה, די אור החמה עט זיין 343 times אזוי שטארק, און אויף דעם שטייט די צווייטע פסוק, אבער לעולם הבא, נאך ימות המשיח וכפרה הלבנה ובושה החמה ס'וועט ממש זיין אזוי פיל לעכטיגקייט אז דאס וועט זיין אזוי ווי גארנישט, די זון די לבנה וועלן זיין ממש as if nothing compared צו די לעכטיגקייט. זאגט די גמרא לשמואל דאמר לויט שמואל וואס האלט אז אין בין העולם הזה לימות המשיח אלא שעבוד מלכיות בלבד, די only חילוק גייט זיין אז מ'גייט נישט דארפן צאלן קיין taxes, מ'וועט נישט דארפן דינען די governments, whatever מען דארף טון, אבער די עולם כמנהגו נוהג אלץ טון גיין ווייטער אזוי ווי ס'איז געווען, so די אור הלבנה כאור החמה בימות המשיח גייט נישט זיין קיין major change, דארף מען מסביר זיין די סתירה אביסל אנדערש, לא קשיא, כאן במחנה צדיקים, כאן במחנה שכינה, ס'רעדט זיך וועגן, ביידע רעדן זיך טאקע וועגן עולם הבא, די מחנה צדיקים וועט זיין די אור הלבנה כאור החמה, די אור החמה וועט זיין 343 times אזוי שטארק, די מחנה שכינה וועט זיין אזוי שטארק, וכפרה הלבנה ובושה החמה וועט אינגאנצן בטל ווערן compared צו די זיו השכינה. רבא רמי, רבא האט געפרעגט א סתירה, כתיב שטייט אין פסוק אין פרשת האזיני, אני אמות ואחיה, ס'איז משמע just like די אייבערשטער גייט הרג'נען א מענטש אזוי גייט די אייבערשטער מאכן לעבעדיג, טאמער איז ער געשטארבן מיט א מום גייט ער אויפשטיין ווען מ'איז מיט א מום. וכתיב שטייט א אנדערע פסוק מחצתי ואני ארפא, ס'איז משמע ווען מ'גייט ווערן צוריק לעבעדיג גייט די אייבערשטער אויסהיילן די מחץ, די מכה, גייט אויפשטיין גאנץ, which one is right, וויאזוי גייט מען אויפשטיין? זאגט רבא, אמר הקדוש ברוך הוא, מה שאני ממית אני מחיה, just like ווען איך הרגע גיי איך מאכן לעבעדיג, והדר, נאכדעם וועט זיין, מה שמחצתי ואני ארפא. אין other words, אזוי ווי מ'האט פריער געשמועסט, די initial process וועט זיין as is, אזוי ווי מ'איז נפטר געווארן אזוי וועט מען צוריק לעבעדיג ווערן. שפעטער eventually וועט דער אייבערשטער אויסהיילן יעדן איינעם זאל זיין פריש און געזונט. תנו רבנן האבן געלערנט אין א ברייתא שטייט אין פסוק אני אמות ואחיה, יכול כ'וואלט געוואלט מיינען שתהא מיתה באחד וחיים באחד, יא, איינער איז געשטארבן און א צווייטער גייט לעבעדיג ווערן, כדרך שהעולם נוהג, מענטשן שטארבן און מענטשן ווערן געבוירן, אין די hospitals קומען ארויס נייע מענטשן און ס'גייט ארויס אלטע מענטשן, so ווער זאגט אז ס'איז די זעלבע מענטש? תלמוד לומר שטייט אין פסוק מחצתי ואני ארפא, און פון די סמיכות הדברים פון אני אמות ואחיה גיי איך לערנען מה מחיצה ורפואה, אזוי ווי די מכה וואס מען רעדט וועגן די אייבערשטער געבט די מכה, די אייבערשטער היילט אויס דעם מענטש וואס האט באקומען די מכה, right? א רפואה איז נאר ווען ס'איז דא א מכה דארף מען עס אויסהיילן, אף מיתה וחיים באחד, אזוי אויך רעדט מען אז דער מענטש וואס איז געשטארבן ער וועט ווערן לעבעדיג די זעלבע מענטש. מכאן תשובה לאומרים, דא איז א ראיה צו די וואס זאגן, אין תחיית המתים מן התורה, ס'איז נישטא קיין תחיית המתים מן התורה ווייל דא שטייט בפירוש די אייבערשטער גייט לעבעדיג מאכן די טויטע. תניא האבן געלערנט אין א ברייתא, אמר רבי מאיר, מנין לתחיית המתים מן התורה, שנאמר שטייט אין פסוק אין שירת הים, אז ישיר משה ובני ישראל את השירה הזאת לה'. ישיר איז א משמע א לשון עתיד, שר לא נאמר, שטייט נישט אז ער האט געזינגען, אלא ישיר בלשון עתיד, בזמן קריעת ים סוף האט ער געזאגט מען גייט זינגען, לעתיד לבוא גייט מען זינגען, מכאן לתחיית המתים מן התורה, פון דא זעהן מיר אז תחיית המתים מן התורה, כיוצא בדבר, פאר מען גייט ווייטער, כ'דענק ס'איז געווען א איד וואס פלעגט זאגן ווערטלעך אלעמאל, איז אין די טעמפל בעטהעל איז די רב האט געהייסן רב שור און די חזן איז געווען משה קאסאוויצקי, ס'איז געווען א חנוכה קאנצערט און די רב האט זיך אויפגעשטעלט רעדן, ער האט אבער געזען אז די עולם איז נישט אינטערעסירט, האט ער זיך אויפגעשטעלט און געזאגט, שטייט אין פסוק אז ישיר משה, זאגט די גמרא שר לא נאמר, קיינער איז נישט אינטערעסירט אז דער שור זאל זאגן, אלא ישיר משה, נאר משה זאל זינגען, משה קום ארויף און הייב אן צו זינגען. אבער עס איז דא די ערשטע וואך וואס די הייליגע בעלזער רב, רבי אהרן בעלזער איז געקומען קיין ארץ ישראל, האט ער געפירט טיש, איז געווען שבת שירה פרשת בשלח, און נאך געגאנגען די די קריגס קליידער פון די לאגערן, ער איז נאך געגאנגען מיט די צוריסענע צושמעטערטע קליידער, Imagine די, ער האט פארלוירן זיין גאנצע משפחה, ס'איז אים געבליבן גארנישט אויף אים, עס קומט זיכער יעדער מגיד שיעור זאגט היינט נאך די ווארט. האט ער געזאגט אבער, לאמיר זיך אריינלייגן די מצב פון די אידן ביי יציאת מצרים, ס'איז געווען גלייך נאך מכת חושך, פיר פיפטלעך פון די אידן זענען נפטר געווארן, דאס מיינט four out of five זענען נישט געווען, חברה קדישא was overloaded, ס'איז געבליבן איינס פון פינף, so יעדע משפחה האט געהאט עטליכע מתים, קוקסט ווי צובראכן מ'איז געווען, מ'איז געווען צושמעטערט, און מיט דעם אלעם האט מען זיך אוועקגעשטעלט זאגן שירה, און די גמרא זאגט, שר לא נאמר אלא ישיר, מכאן הראיה פאר תחיית המתים מן התורה, מ'האט זיך מחזק געווען אז מ'גייט זיך נאך אלץ צוריק טרעפן מיט די טויטע, האט ער זיך מחזק געווען, נעבעך די גאנצע משפחה איז אפגעווישט געווארן, ס'איז נישט געבליבן קיין זכר, אבער eventually וועט מען נאך צוקומען, די אייבערשטער וועט צוריק ברענגען אלע טויטע, מ'וועט זיך טרעפן מיט די מיט די קרובים. כיוצא בדבר אתה רואה, מ'זעט א similar זאך שטייט אין פסוק, אז יבנה יהושע מזבח לה', even though די מעשה לויט די מעשה וואס איז געשען דארטן בנה לא נאמר ער האט עס דעמאלטס געבויט אבער שטייט נישט אז ער האט געבויט די מזבח אלא נאר וואס דען יבנה ער גייט עס בויען מכאן לתחיית המתים מן התורה זעהן מיר אז עס וועט זיין תחיית המתים א מקור פון די תורה. רבי חזקאל קאזמירער זאגט ס'איז ידוע די עיקר יסוד פון א איד איז אמונה אמת ואמונה חוק ולא יעבור דאס איז דאס איז א איד און ביי די ים שטייט וירא ישראל את היד הגדולה און מדרש זאגט ראתה שפחה על הים מה שלא ראה יחזקאל בן בוזי די ריזיגע התגלות מען האט אלעס געזען, מען האט געזען א התגלות אלוקית וואס איז נישט שייך מסביר צו זיין. אויב אזוי ווען מען זעט אזא מין התגלות איז נישט שייך קיין אמונה. מען זעט עס בחוש, און אמונה מיינט דו זעסט נישט און דו גלייבסט anyway. אויב דו זעסט ממש וואס איז שייך אמונה? נאר וואס דען, מען קען נישט זיין קיין איד אן קיין אמונה. אפילו א זאך וואס מען זעט נישט גלייבט מען, און טאמער זעסטו אלוקית דארף נאך אלץ זיין עפעס א ענין פון אמונה דארף זיין. אויף דעם זאגט די גמרא מכאן לתחיית המתים מן התורה, ס'איז נאך אלץ געבליבן די ענין פון תחיית המתים אפילו ס'איז געווען אזא מין לעכטיגקייט, אבער האט מען געפרעקטיסט די אמונה, מיט וואס? תחיית המתים, דאס האט מען אריינגעבאקן דעמאלס אפילו מען זעט קלארע זאכן אבער מען מוז האבן אמונה, אן דעם קען מען נישט זיין קיין איד. זאגט די גמרא אלא מעתה אויב אזוי מען דרש'נט פון די פסוק אז בנה שטייט נישט נאר עס שטייט יבנה וואס מיינט לעתיד לבוא, ווען סשטייט אז אז יבנה שלמה במה לכמוש שקץ מואב, שלמה האט דארטן חתונה געהאט מיט די מצרישע פרויען און ער האט זיי געוואלט ער האט געבויט דארטן א מזבח פאר זיי זאלן קענען דינען זייער עבודה זרה, so הכא נמי דיבנה זאגסט אז לעתיד לבוא גייט ער בויען, זאגסט שטייט יבנה מיינט לעתיד לבוא, so שטייט ביי שלמה ער האט אז יבנה, ער גייט בויען, גייסטו זאגן ס'מיינט לעתיד לבוא, ס'קען נישט זיין, ער גייט, לאמיר זאגן ער האט געטון א עוולה בשעת מעשה, אבער ער גייט נישט בויען אין די future פאר די עבודה זרה, אלא נאר וואס דען, מעלה עליו הכתוב כאילו בנה, די תורה רעכנט עס כאילו מען האט געבויט די עבודה, די במה פאר עבודה זרה, למעשה האט ער עס נישט געטון. so די פסוק אז יבנה יהושע רעדט אז ער האט עס געטון בשעת מעשה, מוז זיין אז ער קומט זאגן לשון, מוז זיין אז ער איז נישט געקומען זאגן א לשון עתיד, נאר ס'איז א רמז אויף תחיית המתים. אמר רבי שמעון בן לוי, מנין לתחיית המתים מן התורה, שנאמר ווייל שטייט אין פסוק אשרי יושבי ביתך, עוד יהללוך סלה, now היללוך, וואס איז א לשון עבר, לא נאמר שטייט נישט אין פסוק, אלא יהללוך, זיי גייען דיך נאך לויבן, מ'איז אסור צו לויבן די אייבערשטער, מכאן לתחיית המתים מן התורה. ואמר רבי יהושע בן לוי, כל האומר שירה בעולם הזה, יעדער וואס זאגט שירה פארן אייבערשטן אויף דער וועלט, זוכה ואומרה לעולם הבא, שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק, אשרי יושבי ביתך, די וואס זיצן דא אויף דער וועלט און זיי לויבן, עוד יהללוך סלה, גייען זיי דיך ווייטער לויבן לעתיד לבוא. so דאס איז די עוד, יא מען גייט, זיי גייען גייען דיך לויבן ווייטער אפילו לעתיד לבוא. אמר רבי חייא בר אבא אמר רבי יוחנן מנין לתחיית המתים מן התורה שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק ביי די גאולה קול צופיך נשאו קול יחדיו ירננו וגומר, צופיך מיינט די נביאים, זיי זעען די גאולה, זיי האבן פאראויסגעזען די די גאולה, now רננו וואס וואלט געמיינט א לשון עבר, לא נאמר שטייט נישט אין פסוק, אלא ירננו א לשון עתיד, זעהן מיר זיי גייען לויבן לעתיד, מכאן לתחיית המתים מן התורה. ואמר רבי חייא בר אבא אמר רבי יוחנן עתידין כל הנביאים כולם אומרים שירה בקול אחד זיי גייען זאגן שירה אלע צוזאמען שנאמר ווייל שטייט אין פסוק קול צופיך נשאו קול נישט יעדער גייט זינגען פאר זיך נאר יחדיו ירננו אלע צוזאמען גייען זינגען זעהן מיר אז זיי גייען זינגען אלע צוזאמען פסוק אין די פרשה שטייט וכל חכם לב בכם יבואו ויעשו את משכן ה' so ידיעה די משכילים די רעפארמער אלע די סארט חברה any פרייע איד וועסטו פרעגן פארוואס ביסטו נישט קיין איד פיר דיך אויף ווי ערליך, אני יהודי בלב, ס'איז מיר גענוג איך אין הארץ בין איך א איד. אבער ערליכע אידן האבן געוואוסט אין הכי נמי מחשבה איז טאקע זייער וויכטיג, ס'איז זייער גוט, it's very important, אבער אן קיין מעשה איז גארנישט. דער אייבערשטער האט אונז געלייגט אין א עולם העשיה, ער וויל מען זאל טון א פעולה, מען זאל טון מעשיות'דיגע מצוות, און אפילו די מחשבה איז תלוי לויט די מעשה. דער הייליגער חינוך שרייבט, אדם נפעל לפי פעולותיו, די חיצוניות איז משפיע אויף די פנימיות. so האט די ריישער רב רבי אהרן לעווין געזאגט וכל חכם לב בכם, אפילו די חכמים, יעדע איינער, יבואו ויעשו, מען זאל טון physical זאכן, און נאכדעם וועט מען צוקומען צו די חלק המחשבה, on that note have a wonderful evening, and thank you for listening.